ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء عصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم فالشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم الصافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرضين ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا أصحاب القدر الجليل سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واحصرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين وغفر الله لنا بقولنا لا إله إلا الله أن الله يجعلنا من أهل لا إله إلا الله أن الله يجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله ها إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله جميع الأنبياء والأولياء والشهداء والصالحين والرحيم حبيب علي بن حسن حمزة صاحب المولد حبيب محمد بن حمزة
لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وعلى قضائك وقدرك وبلائك من الصابرين ومن الحلال مرزوقين حرام معصومين في الجنة النعيمين وفي الجنان منعم عن النيران مبعدين وإلى وجهك وجه نبيك سيدنا ولما سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم يا ربي ناظرين متمتعين. ردنا الله منك مردا جميلا ردنا الله منك مردا جميلا ردنا الله منك مردا جميلا ولا تجعله من الشيطان علينا في سائر الحالات ولا عند الممات ولا قبل ولا بعد كيد ولا سبيلا. اللهم أصبنا وأجرنا بمحض فضلك وجلك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم. اللهم أصبنا اللهم على ثوبا جزيلا أجرا عظيما متقبلا وتقبلها يا الله منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا. اجعل اللهم يا مولانا ثواب ما قرأناه وكبرناه وهللناه وصليناه زيادة في شرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والكروبين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين وإلى أرواح آل كل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتبيسا إلى يوم الدين ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم ثم إلى أرواح الأربعة المقرب في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادات الصوفية المحققين وإلى أرواح كل ولي المسلمين أينما كانوا خصوصا إلى أرواح المرحوم الحبيب محمد بن علي بعلوي إلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي صاحب المولد والحبيب محمد بن إدريس الحبشي والحبيب محمد بن أحمد المهضار إلى روح مشايخ المعلمين. اللهم انفعنا ببركاتهم وانفعنا من نفحاتهم وأمدنا بأمادلهم وألحقنا من لحظاتهم وأنزمنا في سلكهم واحفظنا وارحمنا وسلمنا وانظرنا وبارك لنا ببركاتهم وببركة علومهم وأنفسهم الطاهرات في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. وإلى أرواح سادتنا أهل المعلى والسبيكة والبقيع وأموات المسلمين أجمعين ثم إلى أرواح من قرن بسببهم إلى روح المرحوم حاجي دسوقي حمزة بن أبي بصرة وحاجي أنور بن حاجي سليمان وحاجة سنية بنت حاجي حسن البصري والحاجة بريدة بنت حاجي عبد المحيط وإلى الحاجة حمنة بنت حاجي عبد الرحمن وحاجة حفصة بنت حاجي نبيعة أوصل لهم ذلك منا إليهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم مغفرة من عندك جامعة وارحمهم يا الله رحمة منك سالمة يا مالك الدنيا والآخرة. ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الجميع برحمتك وأسكننا وإياهم بفسح جنتك ومحل رضوانك وذلك رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحير اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا لا إله إلا الله. أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ارحمنا وإياهم بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وارزقنا تلاوته وآناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الخاتم جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين. Keputusan Muktamar Thariqah Mu'tabarah di Pekalongan tahun 1959. Pertanyaan, apakah peringatan haul ada nasnya atau bid'ah? Apakah peringatan haul masuk bid'ah kah? Atau ada nasnya kah dari hadis Quran? Nah, kita setiap tahun haul ya kan? Berhaul wali-waliullah, haul nini datuk kita, guru-guru kita. Adakah dalilnya? Kalau ada mengadakan bid'ah kan? Nah, bid'ah itu kan ada dalilnya. Lalu dijawab oleh ulama-ulama yang terkumpul di dalam Muktamar Mu'tabarah Thariqah Mu'tabarah itu setiap 4 tahun sekali. Sekarang yang jadi pimpinannya kalau ada hilaf masih Habib Pekalongan Yahya Lutfi bin Yahya Pekalongan. Kita pernah ke sana dulu. Nah, dijawab dalam kitab Al-Ihya, dalam kitabul Ihya Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali fi bayani ziyaratil qubur, pada menyatakan ziarah kubur. Nasnya Rawal Baihaqi fi Su'ab, telah meriwayatkan Imam Al-Baihaqi dalam kitab Su'abul Iman. Al-Waqidi Imam Al-Waqidi qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazuru syuhada bi Uhudin fi kulli haulin. Nabi Muhammad SAW beliau menziarahi as-syuhada, orang-orang yang mati syahid, bi Uhudin, di Uhud. Uhud satu tempat di Madinah. Di situ kumpulan para syuhada, termasuk Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, paman Nabi, di Uhud. Kalau orang haji, orang umroh ke Madinah, mesti dibawa kemana? Ke Uhud situ. Nah, ziarah situ. Nabi saban pikul haulin, saban tahun. Nabi ziarah ke Uhud saban tahun. Nah, pikul haul, haul itu maknanya saban tahun. Bapak Nabi ke sana ziarah. Nah, ziaratul qubur. Wa idza balagha, apabila Nabi sampai ke sana, lalu beliau bersuara, mengangkatkan suaranya. Ujar Nabi, salamun alaikum, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Itu ayat Quran. Ayat Quran itu. Salamun alaikum, selamat sejahtera atas kalian semuanya. Nah, Nabi memberi salam lawan orang menghadap. Nah, bima sabartum, dengan berkat kamu sabar, tabah menghadap musuh sampai meninggal dunia dalam perang, mati syahid, masuk surga, itu syuhada. Banyak ma'uq badar, dimasukkan ke dalam surga sebaik-baik tempat. Nah, Rasulullah saban tahun sih kan, jadi haul, Nabi berhaul saban tahun di mana? Di Uhud. Summa Abu Bakrin kulla haulin, kemudian Sayyidina Abu Bakar Siddiq demikian juga karena Rasulullah Siddiq mengikuti Nabi. Nah, summa Umar bin Khattab, kemudian Sayyidina Umar saban tahun juga Siddiq ke Uhud. Summa Utsman. Nah, ya kan? Kita bang, kada kau saban tahun ke situlah. Mudah-mudahan sampai ke sana kadalah. Amin. Berdoa sampai ke Uhud, maksud sampai ke Madinah. Dan adalah Fatimah, anak putri Rasulullah. Demikian juga Sidin datang juga ke Uhud itu, menziarahi juga. Tad'u, malah Sidin berdoa di sana. Dan lagi sahabat Nabi Sa'ad bin Abi Waqqas yusallimu alaihim, memberikan salam kepada apa? Kepada orang yang ada di situ. Nah, itu dalil ngarannya saben tahun datang ke sana. Bahaul aja kita. Nah, kalau kita kan baca macam-macam Yasin itu disuruh juga kita baca.
Kemudian yang kedua disebutkan dalam kitab Manaqib Sayyidi Syekh Sayyidus Syuhada Sayyidina Hamzah Sayyid Ja'far Al-Barzanji menyebutkan adalah Rasulullah SAW ya'ti kubur syuhada bihudin ala kursil haulin, sama seperti tadi. Nabi setiap tahun datang ke Uhud dan beliau berkata, memanggil, Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Hada yasluhu ayyakuna dalilan. Nah ini cocok dijadikan dalil, patut dijadikan dalil li amali ahlil Madinah, bagi amalan gawian ahli Madinah, penduduk Madinah menziarahi Sayyidina Hamzah saban tahun tadi. Nah itu minimal saban tahun sekali lah. Nah, sanna ba'du ilal Junaid al-Masra'i fi manam. Nah, dan malah Sayyidina Al-Junaid Al-Masra'i bermimpi melihat Sayyidina Hamzah, berdapat lawan Sayyidina Hamzah. Nah, bagus, alhamdulillah, terima kasih datang. Nah itu hadis ngarannya tentang haul. Kemudian biasa dalam haul dibaca manaqib. Kita malam ini sedikit membaca manaqib. Manaqib itu apa? Manaqib itu lain pada maulud. Ya, ada orang ditakun pian tahu arti manaqib itu apa aja? Arti maulud. Sekali menjawab manaqib hijau maulud. Manaqib itu khusus menceritakan, menghikayatkan orang yang soleh, wali-waliullah, ngarannya manaqib. Maulud itu lain pulang, itu Rasulullah khusus itu baca maulud. Ada di TV itu, tahu kopian aja apa arti manaqib? Sekali menjawab sama jalan mulut ya. Tak lain, manaqib itu waliullah. Ada maulud itu Rasulullah itu tinggi lagi maulud itu. Nah, tapi kedua-duanya itu baik. Apa hukumnya membaca manaqib? Disebutkan di dalam kitab Al-Fatawal Kubra Ibnu Hajar Al-Haytami. Qala Ibnu Abdissalam illa idza dzukira manaqibu alimin wara'in aw salihin. Nah, dibacakan manaqib orang yang alim, orang yang wara', orang yang salih, waliullah. Nah, supaya apa? Supaya kita ada dorongan untuk mengikuti jalan beliau-beliau itu. Nah, wa min sama madara kasirun sahabah yaf'alun. Nah ini banyak para sahabat dan para ulama yang memperbuat, yang membaca manaqib tadi lah. Nah, untuk apa? Supaya dibacakan manaqib. Itu ada yang mengatakan hadis inda dzikril auliya tanzilur rahmat. Ketika dibacakan manaqib aulia Allah, diturunkan Allah rahmat bagi orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarinya. Ya kalau. Nah, kemudian disebutkan lagi dalam kitab Ahkamul Fuqaha Muktamar NU di Malang tahun 1927. Wih, kededan lagi kita. 1927 di Malang, Muktamar NU Nahdlatul Ulama. Syekh Hasyim Asy'ari. Amma qira'atu manaqibi ba'dil awliya fa hasanun. Adapun membaca manaqib sebahagian wali-wali fa hasanun, bagus benar itu. Kenapa jadi bagus? Li'annahu yu'addi ila mahabbatil awliya, karena membawa kepada mencintai orang wali-wali. Wali itu siapa? Wali itu auli Allah, itu kekasih Allah. Mencintai kekasih Allah sama dengan mencintai Allah. Ya kan? Nah itu bagus banget jadi sunnah hasan. Wa amma maddusimat pasunnatun. Adapun maddusimat itu menyuguhkan makanan. Nah, kita berbagi-bagi makanan. Itu apa tuh? Itulah pasunnatun, itu sunnah hukumnya. Lah ikramud duyub, untuk apa? Menghormati orang-orang yang datang. Itu sedekah pulang. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Maka sugiannya lah bagi orang yang muslim yang menuntut berkah dan kebaikan, iltimasul barakah, menuntut mencari berkah-berkah. Berkah itu apa? Kebaikan-kebaikan Allah yang Allah titipkan pada wali-wali Allah. Nah, wan nafahat wastijabat doa, dan istijabah doa, dikabulkan doa, nuzulir rahmah, turun rahmat fi hadratil auliya,
di hadirat wali-wali, fi majlisihim, baik di majelis sidin, wa jamaihim, di jamaah sidin, ahya'an, baik sidin hidup, baik sidin lagi hidup, wa amwatan, atau sidin sudah meninggal dunia, wa inda kuburihim, dan di kubur-kubur sidin. Nah, kita banyakkan wali songo, datu-datu kita, wa hala dzikrihim, dan ketika disebut-sebut beliau itu. Nah, ini hukumnya sunat, jadi bagus artinya lah. Nah, kita baca sedikit manaqib Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi sahibil Maulid. Al-Arif Billah Qutbir Rabbani Nuruddin Al-Habib Ali Al-Arif Billah, orang yang arif billah. Arif billah itu sudah tingkatan wali tinggilah. Arif billah, orang yang kenal kepada Allah. Al-Qutbur Rabbani, kutub tetar sidin, wali kutub, Qutbul Aulia. Nah, wali itu macam-macam gelaran. Ayo kita sini juga ada presiden, ada menteri, ada gubernur, ada apa? Bupati, itu juga aulia. Ada Qutbul Aqtab, ada Abdal, ada Autad, ada macam-macam. Nah, itu sampai yang paling bawah. Nuruddin, gelaran sidin Nuruddin, cahaya agama. Habib Ali, ada sidin Ali bin Muhammad bin Husin bin Abdullah bin Syekh bin Abdullah bin Muhammad bin Husin bin Ahmad Sa'ibus Syihab Sa'ibus Syihab bin Muhammad Asgor bin Habib Alwi bin Habib Abi Bakar Al-Habsyi bin Ali bin Ahmad bin Muhammad Asadullah bin Hasan At-Turabi bin Habib Ali bin Faqihil Muqaddam Al-Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi bin Muhammad Sahib Irbad bin Ali Khaliq Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alawi bin Ubaidillah bin Al-Habib Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa bin Muhammad Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Zainul Abidin bin Ali Zainul Abidin bin Sayyidina Husin bin Sayyidina Husin bin Siti Fatimah binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Habib Ali ini turunan yang ke-24. 35 lah. Turunan yang ke-35 dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu turunan ketiga. Yang habaib itu semua ada anunya lah, ada apanya, ada juriatnya itu, ada kawa kita kan. Kalau ada nama pada Habib kena lihat juriatnya sampai ke atas tuh pun orang ada tertulis jelas. Nah, sini ada Jamaah Alawiyah, Rabithah Alawiyah di Indonesia ada Rabithah Alawiyah spesial yang mengatur masalah itu. Ini ada nama aku Habib. Mungkin kita ragu-ragu kada boleh, kada bujur ya. Wa ummuhu, ibunda beliau Syarifah Alawiyah. Syarifah Alawiyah binti Sayyidina Husin bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri. Ya Habib itu macam-macam anunya, ada Al-Habsyi, ada Al-Jufri, ada Segaf, ada Atos, macam-macam lah. Itu apa kita pam gitu anak-anak. Beliau dilahirkan di Gosam, ngaran kampung Gosam, daerah Hadramaut. Ibu kotanya Son'a. Berapa? Yaumul Arbi'ah, pada hari Rabu 24 Syawal 1259 Hijriah, 18 November 1843. Nah, beliau selalu berada dalam curahan kasih sayang kedua ibu bapaknya. Nah, ini umma bapak sidin nama menggaduh bujur-bujur laut sidin, sehingga mencapai usia mumayyiz beliau dipenuhi dengan cahaya Al-Quran. Nah, sudah disuruh membaca Quran, mulai mumayyiz sudah baca Quran. Kayak kita nih karena akan TK atau adanya lah. Dalam usia 11 tahun beliau pindah ke Siwun. Siwun itu daerah apa?
daerah Hadramautnya Siwun, Tarim, ya, Zambar, itu Jabal itu kuburannya. Nah, kita alhamdulillah 2014 dulu pernah ke Siwun, ke Tarim. Nah. Dan dalam usia 17 tahun Habib Ali pergi ke Mekah. Jadi Hadramaut ke Mekah bersama rombongan haji, naik haji sendiri. Tinggal di Mekah dengan ayah beliau 2 tahun. Lalu beliau pulang kembali ke Siwun. Di sana beliau belajar dan mengajar, memberi manfaat dan mengambil manfaat. Beliau juga pergi ke Tarim. Tarim itu nama apa juga? Sama tuh. Di Tarim itu kota habaibnya itulah. Situ ada satu kuburan namanya Zambal, kuburan Zambal. Itu ribuan para habaib aulia Allah di sana itu. Nah, bagus mengkawal ke situ ziarah. Belajar kepada ulama, berguru dengan Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar, Imam Sadatus Asraf. Beliau belajar lagi kepada Syekh Muhammad Khatib. Nah, kemudian beliau kawin dengan perempuan di Gosam, Syarifah Fatimah, dikurniai anak 5 orang anak laki-laki. Anak Sidin Abdullah, Muhammad, Ahmad, Alwi, nah, Alwi yang di Solo ada, dan Siti Khadijah. Dan sewaktu beliau berusia 44 tahun membangun masjid di kota Siwun itu ada namanya masjid yang dinamai Masjid Ar-Riyad. Nah, di sana alhamdulillah kita pernah juga masjid itu. Dan dalam usia 68 tahun beliau menulis kitab Simtud Durar. Jadi kita Maulud Habsyi ngarannya Simtud Durar fi akhbari Maulid Khairil Bashar. Nah, memulai hari Kamis. Satu riwayat hari Kamis mulai. Beliau berkata, maulidku ini akan tersebar di tengah-tengah masyarakat. Paselah. Aku mengumpulkan mereka kepada Allah dan akan membuat mereka mengumpulkan mereka kepada Allah dan membuat mereka dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampai ke Indonesia di Bangir apa di Solo. Nah, Solo. Anak Sirin di Solo itu ada siku. Anak dan cucu Habib Anis Solo. Nah, kemudian sampai ke kita sini ke Banjar. Nah, ya juga tuh di Banjar alhamdulillah diamalkan Maulid Simtud Durar. Nah, dibaca di mana-mana tempat, di Sekumpul, di Karaton dulu, dibaca di mana-mana. Nah, alhamdulillah Maulid Habsyi gitulah. Nah, Maulid Habsyi Simtud Durar namanya. Jika seseorang menjadikan kitab maulidku ini sebagai salah satu wiridnya atau menghafalnya, wah luar biasa kalau kau hafal, maka rahasia sirrul Habib akan zahir kepadanya. Dulu kita seminggu tuh 4 kali yang baca maulid. Malam Jumat di rumah Tuan Guru Haji Badruddin, malam Senin di rumah Abah Guru masih di Keraton. Nah, Guru Sompol masih di Keraton. Nah, kemudian malam Sabtu di rumah kita seorang. Nah, malam Rabu di rumah Guru Haji Rosad di Subarang. Seminggu 7 malam 4 kali membaca maulidnya. Alhamdulillah. Maka rahasia Habib akan zahir kepadanya. Ada seorang Habib Umar bin Idrus Al-Idrus bermimpi mendapat Habib Ali. Lalu beliau melaporkan anak ulun bipe kada tapi paham anu sedikit nih kurang anu benar sampai supaya paham belajar itu. Maka ujar Habib, tulis kitab maulid. Karena barang siapa menulis kitab maulid apalagi menghafal, insya Allah akan berikan kepadanya al-fath, artinya kecerdasan pembukaan. Nah,
Maka aku pun lalu menyuruh anakku menulis kitab Maulid Nabi. Nah itu. Bagus banget ditulis. Kitab membahari. Nah kemudian dibaca pertama kali Maulid Habsyi itu di makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Madinah, dibaca Sidin pada tanggal 27 Sya'ban 1327 Hijriah, dibaca di makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antara nasihat-nasihat Habib Ali Jersidin, jikalau riwayat hidup orang-orang saleh dan orang arifin dibaca kepada orang mukmin, dibacakan, dikisahkan, niscaya iman mereka kepada Allah akan semakin teguh, akan semakin teguh. Nah, jadi bagus dibaca. Ya manakib itu bagus. Itu kayak orang-orang soleh lah. Banyak sebenarnya manakib itulah. Mulai manakib Siti Hadijah baca orang Jawa, manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, banyak manakib Imam Ghazali, manakib para ulama-ulama. Jadi bagus benar dibaca di sini. Nah, karena itu bisa meneguhkan, menambah iman kepada Allah. Ketahuilah, aku sangat senang kepada kalian karena kalian mau membawa kitab untuk belajar. Sidin senang menolong orang yang belajar kepada Sidin. Nah, aku doakan kalian berumur panjang dan memperoleh al-fath, al-futuh wal munuh. Nah, setiap orang yang mengajar sesuai dengan ilmu yang dimilikinya, kelak di hari kiamat akan mendapat syafaat dan pertolongan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku meletakkan penuntut ilmu agama di atas kepalaku. Jadi saking aku menghormatinya, saking aku memuliakan orang yang menuntut ilmu agama. Jika aku bertemu pelajar-pelajar yang membawa kitab, ingin rasanya aku mencium kedua matanya. Artinya saking mulianya orang itu. Nah, itu. Jadi Sidin memuliakan orang menuntut ilmu. Karena memang di dunia ini dua aja. Al-alim wal muta'allim. Dua, belajar mengajar. Itu nang paling apa? Nang paling afdol gawian di dunia ini. Al-alim itu syarikina fil khair. Nah, beliau wafat pada hari Ahad tanggal 20 Rabiul Tsani, Rabiul Akhir. Ya nih, 20. Hasil meninggal 20 Rabiul Akhir. Dalam usia 74 tahun. Umar Habib 74. Dimakamkan di samping Masjid Ar-Riyad di Siwon. Masjid Siwon. Di antara anak-anak beliau Habib Alwi bin Ali Solo. Ayah oleh Habib almarhum Habib Anis bin Alwi Solo membangun Masjid Ar-Riyad di Solo. Bisakah singgah ke Solo? Nah, kita setiap kali habis ziarah Wali Songo mesti singgah ke Solo itu. Ziarah di kubur di Masjid Ar-Riyad ngarannya. Di sana beliau menyelenggarakan kegiatan ibadah ta'lim dan setiap tahun menyelenggarakan haul yang dihadiri oleh masyarakat muslimin dan muslimat dari berbagai penjuru. Dan dalam haul tersebut disampaikan nasihat-nasihat agama. Diteruskan oleh anak beliau Habib Anis bin Alwi Al-Habsyi. Habib Anis meninggal, ada cucu Sidin di Martapura ini, ada cucu Habib Ali, Habib Ahmad bin Alwi bin Ali Al-Habsyi. Dulu sekumpul Madani, sekarang di Bincau itu. Nah, insyaallah mungkin kalau kada salah tanggal 4 Desember ini hari Sabtu mengadakan haul juga di Masjid Nurul Iman Indrasari. Nah, insyaallah pada nah itulah diantaranya Habib menakib Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat
maghfirah kepada kita sekalian, berkat Rasulullah SAW, berkat wali-wali Allah, berkat orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menguatkan iman kita, menyempurnakan Islam kita. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dipanjangkan umur dalam taat, disehatkan badan dalam ibadah, berikan sehat dan selamat, taubah dan maghfirah, taufik hidayah, ilmu yang manfaat, amal yang salihat, rezeki yang halal, yang luas, yang berberkat, kebaikan di dunia, keselamatan di akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم لك الحمد بك المشتاق لا حول ولا قوة إلا بالله. نستعينك اللهم على فساد فينا ونسألك صلاح أمرنا كل برحمتك. اللهم إنا نسألك بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى وبجاه كل من له جاه عندك وبجاه جميع الأنبياء والمرسلين وبجاه جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا الحبيب علي بن حسين. اغفر ذنوبنا ويسر أمورنا واستر عيوبنا، حصل مقاصدنا وبلغ مرادنا وتمم آمالنا وطول أعمارنا في طاعتك وصحي أجسادنا في عبادتك ونور قلوبنا وقبورنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قلبنا وعن السبع نقضي حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. كرمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. على الكرم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.